Si nos wak e kasonan di pasado, bo kompará, por ehèmpel, ku Avestruz òf kaso Ibis. Promé pregunta ku ta drenta serka mi, mi ta den parlamento. Ki dia parlamento tin informashon di gobièrnu riba investigashon ei? Nos a pidi, hopi biaha. Nunka nos a haya. E tempu nan, ora ku e gobièrnu haya sa di kos iregular, nan a skonde. Awor ku nan, ora nos gobièrnu haya sa di algu posiblemente iregular, nos no a skonde. Nos mes a investigá. E tempu ya, den kaso Ibis òf Avestruz, ora e investigashon a kaba, kiko e gobièrnu a hasi? El a defendé, el a bras'é. El a brasa korupshon. El a pidi hende, laga hende aki defendé nan mes den korte, promé ku nos husga nan. Anos ta bisa, den kaso di Aruba Huis, kada ken tin ku karga su responsabilidat i nos a tuma e pasonan ku nos mester a tuma. Pues bo ta un diferensia di dia i di anochi, señor presidente. I mi ta kere, i esaki m'a bisa den último reunion den parlamento tambe, ku nos lo ta hopi naïef si nos pensa ku korupshon, òf kiebro di integridat, lo no pasa mas na Aruba. Nos ta basta naïef si nos kere ku esei. Paso, lamentablemente, e realidat ta ku kos ku ta pasa i e lo sigui pasa. Pero importante ta kon bo ta reakshoná riba dje. Kon bo ta reakshoná ora ku bo haya sa ku tin kasonan di posibel kiebro di integridat. Si bo ta brasa nan, skonde nan, manera kasonan di Ibis i Avestruz, òf si bo ta bisa no, mi ta pone, mi ta investigá i mi ta tene esnan responsabel, responsabel pa nan akto. Anto, esei ta e diferensia grandi, ku na mi pareser ta trese mas integridat i mas konfiansa den gobernashon. Pa tin un gobernashon i un pais ku ta traha berdat riba integridat i responsabilidat. I, señor presidente, Aruba ta den rekuperashon awor aki na Un rekuperashon, komo bo ta impreshonante pa henter mundu, i nos ta elogio pa tur kaminda. Awor, mas ku nunka, nos tin ku pone tambe atenshon na aspekto di integridat. Pasobra ora bo tin kiebro di integridat, ta pèrdè, hende ta pèrdè konfiansa, bo ta pèrdè plaka, i no ta bon pa e komunidat. Ora, si bo ke berdat traha di rekuperashon, anto bo tin ku traha tambe e fundeshi i e pilar di integridat ku ta duna rekuperashon real, señor presidente. Awe, e intenshon ta ku nos a pidi direktor di Centrale Accountancy, señor Pang, pa duna un presentashon, manera ku ta pone aki na onderzoeksbevindingen, onderzoek 2021, vermoeden financiële onregelmatigheden Aruba Huis. Tur informashon ta aki den, tambe aspekto finansiero. Despues, señor Wernet, di Departamento di Rekurso Humano, lo duna un presentashon di aspekto disiplinario. Pero manera ku presidente mes a indiká, ta trata aki di persona, algun ta ambtenaar, tin lei ku ta protehé privasidat, ku nos tambe tin ku tene na kuenta. Pero ku esaki nos ta duna e máksimo grado di transparensia ku por wòrdu duna, den kaso asina.